Республикаҕа Чурапчы улууһа тыа хаһаайыстыбата саамай күүскэ сайдыбыт улууһунан биллэр. Ол курдук сүөһү төбөтүн ахсаанынан даҕаны, ылыллар бородууксуйанан даҕаны мэлдьи маҥнайгы миэстэҕэ сылдьарбыт ону туоһулуур. Маныаха кооперация сайдыыта төһүү күүһүнэн буолбута саарбахтаммат. Бэл диэтэр, дойду президенэ Владимир Путин кооперация саамай сайдыбыт регионунан Саха сирин ааттаан туран, онуоха саха аһын-үөлүн, сылгытын, ынаҕын этин, онтон ылыллар бородууксуйаны Россия аан дойду таһымыгар тиийэ аатырдыбыт Чурапчы СХПК туох да мэлдьэҕэ суох сирэйдэнэн этиллэр. Онон биһи итинник үрдүк сыанабыл ылбыт дьоннор наһаастынабыт, үлэлээбит-хамсаабыт дьоннор дьыалабыт дьэ букадьык туһалааҕын уонна наадалааҕын көрдөрбүтүттэн, дакаастаабытыттан астынабыт уонна киэн туттабыт. Ааспыт сырыыга Айсен Сергеевич Николаев кэлэ сылдьан бу биһи тыабыт хаһаайыстыбатын сайдыытын үрдээх күүстээхтик сыаналаан турар. Ону телевизорынан интервью биэрбитэ уонна манна дьоҥҥо-сэргэҕэ миэтэн турар. Бу республикаҕа холобурга сылдьар тыа хаһаайыстыбатын кооперация боппуруос холобурга сылдьар улуус буолар диэн. Онон оттон мин тыа хаһаайыстыбатын инники өттүгэр кооперациянан сайыннарыахпыт. Мин бэйэм баһылык буолан тураммын тыа хаһаайыстыбатын быһаччы көрүүрүйдүбүн. Холобур, сорох улуустарга баһылыктар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктамматтар, бэйэлэрэ анал солбуйааччы туталлар, тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһунан дьарыктанар, эбэтэр ханнык эрэ замнарыгар сыһыараллар. Мин буоллаҕына киириэхпиттэн биэс сыл устата тыа хаһаайыстыбатын туох баар планеркатын, туох баар халайыытын, бу саханы кытта, специалистары кытта бэйэм куруйдааммын, бэйэм иилээн-саҕалаан үлэтэн кэллим. Онуттан инники да өттүгэр оннук үлэтэ былааннаахпын уонна бу тыа хаһаайыстыбата биһиэхэ бу модернизация боппуруостарынан олох күүскэ сайдыан наада. Эргэ мастасыахтар бары суох буолуохтарын наада. Билигин саҥа модульнай үчүгэй мини-заводтар бааллар. Олору аҕалан туруортуохпут. Билигин Айсен Сергеевич этэр, модернизация боппуруоһун республикаҕа биһиги Чурапчы улууһуттан саҕалыахпыт диэн эппитэ. Таатта, Чурапчы улуустарыттан. Онон биһиги билигин кооперативпит бэйэтэ балайда оҥоһуллан турар. Ол иһин буоллаҕына дэриэбинэҕэ баар массасыахтары оҥорууга улахан үлэни ыытыахпыт. Онуттан биһиги бааһынайдарбыт наһаа өр, өр сылларга үлэлээбит уопуттаах бааһынайдар да бааллар. Билигин Мындаҕаайы кооператив наһаа күүскэ аһайынна. Онон биһиги товаропроизводителлэрбит интэриэстэригэр эмиэ элбэх үлэни ыытыахпытын наада. Кинилэр бытахай да буоллаллар, холбоһон, кыттыһан, ити баар программаларга кыттар условияларын тэрийиэхтээхпит. Кэмиттэн кэмигэр улахан кураан дьыллар түһэр буоланнар, күчүмэҕэй да кэмнэр кэлэн ааһаллар. Ол курдук 2012 сыллаахха улахан кураан дьыл буолан, от былаанын 30 эрэ бырыһыана ылыллар кыахтаммыта. Ол эбэтэр сүөһүбүт ахсаанын улахан аҥаарын эһэр турукка киирбиппит. Онуоха Андрей Тимофеевич баай уопутунан, булгас өйүнэн, баар кыһалҕаттан тахсан, мобильнай биригээдэлэри тэрийэн араас улуустарга Амурскай уобаласка тиийэ баран оттоон, нэһилиэнньэҕэ оту босхо тиэйиини таһыыны тэрийэн, сүөһү төбөтүн ахсаана аччаабатаҕа. Бу эттэххэ дөбөҥ эрээри, үгүс толкуйтан, тэрээһиннээх үлэттэн, сатабыллаах дьаһалтан тахсыбытын саха киһитэ эрэ барыта өйдүүр буолуохтаах. Сүөһүбүт ахсаанын тутан кэлбит буоламмыт, бааһынай, кэтэх да хаһаайыстыбалар күүскэ үлэлииллэрин түмүгэр билигин сылын аайы балтараа миллиардаах бородууксуйа оҥоһуллан тахсар. Онон улууска үп-харчы эргийиитигэр кыаҕы биэрэр буолан, ырыынак предпринимательство сайдыытыгар эмиэ улахан олук буолар. Дьэ билигин биһи холобур ити кураан дьылларга сүөһүбүтүн аччатан кэбиспиттэр эбитэ буоллар бааһынайдар. 700 тыһыынча 700 мөлүйүөннээх дохуоту оҥорорбут буоллар, онтугайбыт килиэппитигэр, арыыбытыгар, аспытыгар эрэ тиийиэхтээх. Онтон балтараа миллиардаах бородууксуйа оҥорор буолан билигин ити туох баар предпринимательство барыта сайдан олорор. Дьон билигин дьиэтигэр олорон ууларын кытта аккаастаналлар буоллар. Туох баар услуга араас куоракка баар услуга араас көрүҥнэрэ сайыннылар биэх. Ити барыта дьон дохуоттаах, үптээх-астаах, итинник услуга наадыйар буоланнар бу тэриллэр. Ону биһиги ону инникитин даҕаны дьэ производство аҥардас тыа хаһаайыстыбата эрэ буолбакка эрэ предпринимательство араас көрүҥнэргэ. Ол эбэтэр уустар буоллуннар бу услуга араас көрүҥнэригэр дикоростан переработка буоллун уонна кондитерскай оҥоһуктар буоллуннар бу Марыкчан потреб общество бэйэтин хайысхатынан производствотын сайыннарытын боппуруостара үс бүтүннүүтэ бу холумин программабар киирэр. Ол иһин дьэ мин итини бу биэс сылга күүскэ үлэлиэм диэммин былаанныыбын. Кооперация сайдыыта биир сүрүн улахан оруола сүөһү ииттэн аһаан-таҥнан олорор тыа дьонугар кинилэр эттэрин-үүттэрин батарыыларыгар сытар. Ол эбэтэр Чурапчы СХПК баар буолан, улуус дьоно эт-үүт батарыытыгар эрэйи көрбөттөр диэн бигэтик этиэххэ сөп. Бу батарыы боппуруоһа дойду үрдүнэн бу проблема быһыытынан турар. Мин холобур Хабаровскайга былырыын баран кэллим. Онно биһи Лазовская диэн бу сопхуоска сылдьыбыппыт. Оччолорго мин үөрэнэр кэммэр итиннэ практика барар этим. Сүөһү ас бөҕө уонна буоллаҕына бааһына бөҕө этэ. Билигин туох туһуох буолбут. Биир эрэ хаһаайыстыба хаалбыт. Уонна бара истаалбыттар. Ону ыйытабын, хотя то бу үлүгэрдээх пищекомбинаттааххыт, молокозаводтааххыт бары сухой үүтүнэн оҥороллоро. Тоҕо оннук хайдыбатый диэн. Биһиги чааһынай ыаллартан уонна бааһынай хаһаайыстыба бытархай дьонтон кимтэн да үүтү туппаппыт дииллэр. Ол түмүгэр чукка бары чааһынайдар иһэн испиттэр. Тэрилтэ кыра бааһынайдар бары иһэн кэспиттэр. Ол иһин бу биһиэхэ ити батарыы баар буолан эн ынаххын ыатын хассар да үүтүн батар сирэ баар буолла дии. Ону өйдүүгүн ол иһин ынаххын төһө кыалларынан элбэх үүтү тутан хачча аахсаргын үлэлиигин. Дьэ ити тэриллиитэ улахан атын нэһилиэктэргэ даҕаны улуустарга даҕаны проблема. Биһи чурапчылар биир саамай кыайбыт кыайыыбыт ити батарыы. Ол иһин буолла билин батарыыга мин өссө аҥардас итиннэр буолбакка хортуоска үүннэрээччилэр, хаппыыста үүннэрээччилэр, эти оҥорооччулар, итиэннэ бу туохтар киэннэрин араас оҥоһуктары сир аһын дикорос киэнигэр эмиэ улахан бытовой тэрилтэ улууспутугар баар буолуон наада. Ол тэрилтэ дьэ куораты кытта эргинэн, атастаһан, мэнэйдэһэн, суолбут тубуста федеральнай суолунан Өймөкөөҥҥө дылы төһө баҕарар бараҕын. Билигин Алдаҥҥа дылы бу Чурапчы суола асфальт буолла да, Алдаҥҥа дылы асфальт суолунан аҕыс чааһынан тиийэр буолуохпут. Оччо биһиги Алдан Нюрингри диэки буолнай батарар кыахтанабыт. Урут буоллаҕына балтараа хуккайынан тиийэр этибит. Билим буоллаҕына алта-аҕыс чааһынан тиийэн дииллэр. Ол иһин биһиги итинник саҥа продукция производствоны аһыахпытын наада элбэҕи уонна биллэн туран бэйэбит оппутугар олорон батарар систематын тэҥҥэ толкуйдуохпутун наада.